dhammā kusalā. Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ dhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya Dutiyāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā